Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hello, my dear friends, onora ken asó? Acá gorí onora gom asó. Aijja kúb bicí zoruri video aiccí, ar bicí deri gorí aiccí onorar muúntu. Añí ekká dua di accílam, hétolla bóli añí no fari, video upload gorí no fari añí. So, aijja kúb bicí important video ainní, añárálla zindigilla bicí zoruri e video. Añára fottí ekzonor zindigilla zoruri. So, hotáre lamba no gorí, let's get started. 10 ways to respect yourself. 10 ways to respect yourself. Number 1, stop looking for who is not looking for you. Number 2, stop begging. Number 3, stop saying more than is necessary. Number 4, when people disrespect you, comfort them immediately. Number 5, don't eat other people's food more than they eat yours. Number 6 ot óilde, invest yourself, make yourself happy. Number 7 ot óilde, reduce how visit some people, especially if they're reciprocal. Number 8, stop entertainment, gossiping about other people. Number 9, please think before you talk. Think before you talk. Number 10, 80% of how people value what comes out of your mouth. Look your best the way address should be addressed. Mani, e hotágun óilde, stop looking for who is not for you. Tuñí doccán torika óilde, number 1 ot, zeniki tuñí manúic, zeniki tuáñr uzu nosá, tuñíyo tar uzu nosaiyó. Mesal, tuñí marketottún añçor otóba rastattún añçor, eggúa mela fua loi tuñí loiyóre soké soké eye contact óiyo. Óiyo de héçe otóba marketot eggúa mela fua, cúndor mela fua laf faiyó, mela fua íbaye tuáñr uzu nosár, tuñí íbar uzu saiyó. Mogor íbaye tuáñr uzu noddó sar, tuáñttú híbar uzu saibór dorhar nái. Mana híyan bóli no, zindigi mazé tuáñr kamiyabi nosaádde manúice, tuáñr faida nosaádde manúicor loi tuáñttú taalukat gorá noforér, tuáñttú yó tar uzu saá noforér. 2 lombor ot óilde, hóraf magare bondó goró. Nombor 3 óilde, 3 lombor or mazé manúice zeéñtte niki tuáñre ki goré, beizzot goré de cómot mazé tuñí, manúice zeéñtte niki tuáñre beizzoti goré de cómot tuñí taráre sári de folon. Nombor 4, nombor 5 or mazé óilde, ar zonor hánare no háiyo, ar zone tuáñre more than tará hábai de héddur tuñíyo hábo. Mogor ar kessú kessú hotá manúice zodi reduce how visit some people, especially if they reciprocal. Kessú kessú zagar mazé visit gorar bondó goró. Ze manúice niki tuáñre zindigi mazé invite no de, dabot no de, kessú kessú manúic asé, tuáñre zindigi mazé dabot no dibo, invite no dibo, invite goribo tiañ loiyóre. Mogor tuáñre tarár uggúa naturally respectfully uggúa invite gorí dibar no dibo. Tuáñre etúnor mazé tará zuri loiyóre tuáñre invite goribo, zetúnor niki tuáñre tiañ saiyóre tuáñre dabot goribo, tarár celebration invitation or mazé, ze honó uggúa function or mazé. Hétolla kessú kessú zagar mazé visit gorar, beraré bondó goró. Tarfore zaiyóre stop entertainment, gossiping about other people. Oinno maincór mockari gorar de, gibot gorar bondó goró. Number 8, invest yourself, make yourself happy. Tuñí nizoré nize kúcir uggúa manúic bono ar nizoré nize bála gorí bono. Zaiyóre tuñí hotá hoibár age báfo, honókka de hotá nohoibár age hotá yían báfa foribó, hotá yían ki hoitó saádde. 80% of people, tuáñr kessú manúic tuñí value óiba de tuáñr mukóttun ki aiyé. Hétolla hás gorí añárar mukóre bicí sóñliyóre hotá hoó foribó. Look the best yourself, look best always yourself. Dress should be addressed. Tuñí bála dress fenile, tuñí dresse, tuáñr dresse tuñí honnúa de no tuáñre maincé forisoy gorí dibo. Añár video bóli de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guys, onorattún añár hotá ilé razi ór de óile drop 100% comment if you are agree with me. Onorá zodi añáre like, comment nogoródde óile, onorá next time ot añáre lon nofaibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Have a great day.